Foghlaim Gaeilge, Learn Irish, Ceacht 18, Lesson 18. The verb, past tense, An briathar, aimsir chaite. The past tense of the verb is formed by aspirating the first letter of the root of the verb when this letter is B, C, D, G, M, P, S, T. F becomes D apostrophe F, H. Vowels become D apostrophe vowel. Root of the verb, buail, hit, bhuail mé, bhuail tú, bhuail sé, bhuail sí, bhuaileamar, bhuail sibh, bhuail siad, buaileadh é. Cuir, put, chuir mé, chuir tú, chuir sé, chuir sí, chuireamar, chuir sibh, chuir siad, cuireadh é. Doirt, spill, dhoirt mé, dhoirt tú, dhoirt sé, dhoirt sí, dhoirteamar, dhoirt sibh, dhoirt siad, doirteadh é. Éist, listen, d'éist mé, d'éist tú, d'éist sé, d'éist sí, d'éisteamar, d'éist sibh, d'éist siad, éisteadh leis. Fill, return, d'fhill mé, d'fhill tú, d'fhill sé, d'fhill sí, d'fhilleamar, d'fhill sibh, d'fhill siad, filleadh é. Gabh, capture, gabh mé, gabh tú, gabh sé, gabh sí, gabhamar, gabh sibh, gabh siad, gabhadh é. Mill, destroy, mhill mé, mhill tú, mhill sé, mhill sí, mhilleamar, mhill sibh, mhill siad, milleadh é. Ól, drink, d'ól mé, d'ól tú, d'ól sé, d'ól sí, d'ólamar, d'ól sibh, d'ól siad, óladh é. Pós, marry, phós mé, phós tú, phós sé, phós sí, phósamar, phós sibh, phós siad, pósadh í. Siúl, walk, Shiúil mé, shiúil tú, shiúil sé, shiúil sí, shiúlamar, shiúil sibh, shiúil siad, siúladh é. Tóg, lift, Thóg mé, thóg tú, thóg sé, thóg sí, thógamar, thóg sibh, thóg siad, tógadh é. Abairtí, sentences. Bhuail Séamus ar an doras. D'oscail Peadar é. Cad é tá ort? D'iarr sé. Chuir sé litir sa bhosca phoist. Mar shiúil sé abhaile, thit báisteach éadrom. D'fhill siad go dtí an sruth, d'éist siad le ceol na n-éan, d'ól siad uisce ón tsruth. Pósadh sa Fhrainc iad, they were married in France. Ghabh Pól féileacán sa gharraí, chuir sé i mbosca é, thóg sé an bosca agus d'iompair sé isteach é. I dtús an earraigh, d'fhill na fáinleoga, at the beginning of spring, the swallows returned. D'ól Siobhán cupán tae, Dhoirt sí ar an chairpéad nua é, milleadh é beagnach. Sin deireadh le ceacht 18, That's the end of lesson 18. Slán tamall, bye for a while. Fill go luath, come back soon.